So, Díomh a chairde fáilte go Podchraoladh Mhic Léinn na Ceiltise, is Cuireann Stiofán Ó Briain, agus inniu tám ag caint le Eoin Mc Evoy faoi cúrsaí LADTA móide sa Gaeilge. So, cos atá tú Eoin? Gur mágad as a bheith léinn agus a bheith sásta an Podchraoladh seo dhéanamh linn. So, I dosach, bhiste le just písa beag go rá fuaithéin cé tosa carbastid. Ní meiste, is me se Eoin Mc Evoy mar dúirtú, agus rugú méim lá clia, wog mo Gaeilge go dtí I bhálaí nar bhí me ceithre bliain a díos, agus dás mé I níos an sin. Wog mé arás go dtí an chathair, luathe agus a béidirlumm, an scoil síochnú, aineoin gur haithin mar réimh se scoilúlumm, agus chuaigh mé an ollscoil in sin in UCD, agus tá mé fós ag obair sin in UCD mar heicneolaí éideachais ag obair leis an teicneolaíocht, agus le cúrsaí ar líne agus le héit sin. Trí Gaeilge rud a Gaeilge. Agus rinne tú céim sa Gaeilge ar an ollscoil in Nearna? Rinne, in éanacht leis an Gearmánis, agus chat mé blian san Gearmán freisin mar chuide. Blian a hain go mórlim. Yes. Agus tógadh thu le Gaeilge nó cad a sppraig tú drón le Gaeilge I dosach? Níor tógadh le Gaeilge mé, tógadh le béle mé, ach is éireannach maidir agus is breatnach I mháthir, mar sin ní ráach Albert amháin ag mháthir san Gaeilge sé sin tá capall marmh ar an móthir. Mar tharla sé sin lá agus iad a taiste le gona mara go raibh capall marmh ar an móthir agus bhí gachtain na caintfuoi, mar sin dólam sí an frásta sin agus bhí an frásta sin eice, ach bin an tain rás amháin a bheice. Níor tógadh le breatnis ise ach erid is as deisgurt na breatna bige, áit nach bhfuil an érid céan na breatnis agus ó thuaig, mar a hiigi na daine bheits a géisteach leis seo is dócha. Bhúntar Gaeilge mé iad, agus is dócha thug sé cúpla focail dúing beidir Somáile ach ní abertí fiú, ní rámad a caint an Gaeilge. Bhí múntar agam ón Gaeltacht, ar scoth na Gaeilge aige, ach múniú an Gaeilge I meallach anna dhifriú leis na teanga chéile, mar eálar an gcuiúil an silabas le amach agus gachar goil an bhéim ar litreacht solamín an teanga ar de heileag beidir tá tú tomí seachs litreacht scarad agus níor haithin sé sin le me gnáam agus an chuí ar múna Gearmánis agus Francais chum haithin sé sin lem agus ceap mé gur bhear a dul meoch mise péisceile agus go bhfuil nach daine eile an Gaeilge dá mún hí ar a gcuí sin. Mar sin an rud a bhí weimnar a thu méid an ollscoil Gearmánis agus Gaeilge a dhéanamh inéontaí agus sin bheith mún tar meánscoile I mún na Gaeilge I meallach cinál mar a bhún hí an chéile. Agus a bhuair tú a bhí castalút san ollscoil dó an rá mó múntóirta difriúil an san ollscoil óna bhí sa fanscoil I leit na Gaeilge aber. Bhí sé difriúil freisin leis an rud a bhí feice agam is a Francais ar scoil. Is dócha tríd an mó cummarsáide bhí an Francais agus an Gearmánis á muoine chum ar scoil. Neidir cadaigh léthar a gcuí ar múniú an Gaeilge chum, choirí ní sam céan mó a bhí a gceist gan do chulathúirt. Ach níor pléú an ramdach an éair, agus sin rud a chairíonn slumsa péiscéile nar tá I mún teanga. Nuair a bhúntar an ramadach dom céim ar chéim go sealbhíonn tú níos a go dtuigim na struchtúir tá híos faoin teanga, gur féidir an fólam ní sceapir a go sin, níl gachtain mar sinach ibríonn sé sin lomsa, agus sin é rud a tharlas an ollscoilin sin, chuaigh siad isteach go mion san ramadach. Ní go dtí gra mé an ollscoil gur hiig mé go raibh anamachil bhaineinscneacha agus éirinscneacha an. Níor hiig mé sin fiú agus mé scríb eistí I mbliana 6 agus mé 8 mbliana 10 go dtí gneach mé go dtí an ollscoil, mar sin dóla mé annach chuid san ollscoil bhreath mé go raibh mé mar chuid de phobal na Gaeilge, agus bhí sin antáchtach mar ribh sin bhreath mé sin an éair is áhar scoile bhí an rud é a bháin leis an Gaeltacht nó le tíide ceithid ach nach raibh mise mar chuide is rud cinál lasmotí héana bhí an ar nós na Francais nó ar nós na Gearmáise. Rud anías ach a bhádhain. Agus sin rí mé ar an ollscoil bhreath mé is cuid níos mé. So Cilíonn daimsigh tú an teanga agus an pobal taobhiste den ábhar nuair a chuaigh tú ar an ollscoil. Tá sé sin fear. Taobhiste an ábhar agus taobh mu a freisinstocha mar an pobal a bhí ar an campus agus ar an gcuí a gohítar an pobal sin in UCD. Ruas agus sa scoil bhfuil mu a gobar an agus tá an bhéim ar phobal sa scoil, rud tá an bhha. Rud
a chuine me sa scoil sto. Agus me sin mé héan. Ceartú an Beiidir episode omlan eile a dhéanamh scoil de Gaeilge UCD agus na scéalta ítachas eisteacha faoin scoil an nuachta go bio ach bhí mé gurí leabhar leite aniu mar ní hamháin gur gníomhí teangathú Beiidir duine a bhíon páirteach le grúpaí a bhí le gobar i bobbal na Gaeilge sa chathair. Ach bhíonn tú páirteach in grúpaí éagsúla maidir leis an bobbal LADTA nó daine nach bhfuil ólach ar na termí sin lesbíoch, éireach, déaganéasach, trasaintscanach, aiteach agus tá neart eile i dhéag sin nach bhfuil sealbh gom sa héin. Ach sort LGBT plus or Q plus in na termí tógann ortha sa Gaeilge. Agus tá tosad páirteach i cúpla grúpa, cean acu bhfuil mis ceanúil ar Instagram ná an Queercal Comhrá. A bhís that pí beag gorá an faoin Queercal? Céinte, fear de brenam don ó donnaáin na thosaigé go bhí a hochtéig do mai ceappa, agus siad a bhí tastalhaid daoine LADT a móide ceart le chéile rá spéisiach san Gaeilge, go bhfuil dtí spúla le chéile agus cafe ó nó ducha ó agus bheith caiint in Gaeilge. Bhí béim stocha go tús níos mó ar an gafe ná mar bhí ar an ó agus dréir chéile chuúma a dro an táhairne agus ní rud maithe sin na gcónaí braham ach tá neart an grúpa nach nóla in néair agus tá sé sin anna bhá mar tugann sé sin chothraíocht dúing braham agus níl breúir aon bheith ggó agus tá sin antáchtach mar is 5 sin sa bobbal LADT is fector go minic goharid a measc na bhar éireach tá mai ceappa mar sin is fiú tagartí an sin inis braham. Ach péisceile bulamid le chéile ní chun bheith ggó ach chun bheith caiint le chéile ingleiche agus bulamid le chéile uair sa mí de an ná nuair solar hála COVID sin ru a bhí gceist. Bulamid le chéile tá fáilte rih aine tíocht chuin. Pléim with éon rud fin spéid rud atá carrasúing, an cracking, an cultúr, an Gaeilge, an bramadach, i bhacha éon rud i bheith an. Agus an sin ó thosaigh COVID tá muid tuisbog ar líning, agus bulamid le chéile gach reisachtain, mar bhramuid bhí muid an uigneach ar fad. That chola chuinna cinál scote machas i chéile agus bhí sé an deas fan an búla le cóirde. Agus rud eile chuirn chuirte ar gomas ar a gcuisian ná gur féidirling daoine áit chuí las mud bhfuil a clíothanta se. Mar sin tá daoine ling ó Cheanada, tá daoine ling ó Hiorchonil ó Chorcaí, tá daoine ling ó chun daoine mí, so tá sé go háling an measc an sin a bheith agan agus é sin oscailte amach pí a dhaoine nach bhfuil cur futhab nach léir. Agus an bíon cliste faoi ghoine bhfuil chuach go bhfuir saoil na Gaeilge agus is tócha mionteang eile faoin Queercal Comhrá with language circles bhíon díag bailile le chéile géirí na cúpla focail take bhfuil cleachta. An míon sort a bhfuil levéil éagsúla nó aber an bhfuil an cainteoirí lífa ar fad a bhí ann nó ag an Queercal nó cadé? Tá measc an anmhór gceist. Tá dóthain Gaeilge chuile chuinnig gur féidir le an Comhrá leanach ar an á agus nach meach mór an decrocht Jacob. Ach tá daine an agus bín siad aní ar paint freis, bín siad a bhhaidní starna mar déir siad ach déir siad gur fóla mar iad agus gur siad fósaigh teachtasteach sa teanga. Mar sin tá chuile chinál an. Yeah, measc an anías. Bhí 5 an fe tamlín, ní 5 ach níor jaasling bhí annach chud fear agin agus ní éon bheannig teachtaíon rud agus behrúling sin mar bhí muid i ggéir bheith an de chuilehuine ach ní rah annach éireach agus uanta éireach agus tras ach ní éon bheanna tíochtúin. Ach tá sin áthraí ó hin agus chuir mu an áilte rih sin mar ní míling a bheith an ní grúpa fear muid agus bhhaling goach an éagsúlacht sin an mar sehríonn an éagsúlacht sin muid ar fad. So tá measc an daiteig ann agus measc an do Gaeil nó do Gaeilgóirí an. An bheascí, measc an isgrúpaí freisin rud atá an. So can an bhfuil aine atá géiste leis an Podchraoladh seo bhfuil cumas ag an Gaeilge acu agus atá géirí bheith páirteach an grúpa cosú leis an Queercal. Beidir go goirí míis rudí cinnte mac ar na meán go féidir lo an Queercal aimimsú agus páirteach an. Cínte, chuir mí an áitir ri sin. Mar is tócha bhfuil ráthíh ag an Queercal sé sin bula muid le chéile agus is pobal muid nó cinál. Tá muid geá le taile choirí agus ceappa gur cinná cliché é sin agus scachardach. Tací muid go mór lena chéile agus bhra mé sin go láidir nuair a tharla COVID. Gra muid an dá chéile bula le chéile
cehfuil tú bhfuil gachar gart bhfuil de fosta gart chunastá do winter agus daine nach ran an búlaling lína fiú nuair doscail rudí sús ríist písadog bhfuilmuid le chuideach a dtíorch le rá tá mud an seo chuí. So tá sin an as. So an tá taobh sin an go múlamuid le chéile agus go mí mu a caiint le chéile. Ach tá taobh eile an sin freisin ar Instagram agus sé é dhéanamid le sin ná ólas faoin pobal LADTA móide agus faoin litríocht agus faoin alín LADTA a riint tríd sin. Mar sin bhhealach an é sin do chuine tíochttasteach sa rud féchant caihanna bhí mu a búil le chéile ach fólam faoin pobal freisin agus faoin na daonatá. I kaint fao sort an taobh cruthaach agus an taobh alínta de so grúpa eile a bhfuil tosa páirteach go mór an AerachAiteachGaelach. Cad is AerachAiteachGaelach an? Seo grúpa chuir Cuireann ar bun be aithneag daoine stoilm ar Cuireann má higann siad aon rud faoi héal na Gaeilge sa látach an. Banríon na teanga. Banríon na teanga na filiacht tá si duna an job den phobal a chothú de alíontóirí óga agus éasta tíor ordána chur fáil go fáilte chu rumpa alíon a riint agus rudí trí na himimecht rec in himimecht filiachta. Ach is a chuir an grúpa seo ar bun ach deascar sé as na himachtaí a bhí agin de bhród an nura ruúnar agus an bhblin rih sin ag glob an chunarthe a chuir an spás ar fáil dún siar an eisce agus a siopa leabhar. Agus is toch thugmuid faoi deir an sin siad a bhíocha dhéanamh ag an eagbród ná daoine chuirt le chéile le beidir lécht eiceall ar dús rinne an Dr. John Walsh ceann marall ar na nuachchainteoirí AerachAiteachGaelach rinne an Dr. Sean Mc Evoy ceann marall ar an grúsáil cruising i leabhar bhí ichaníle. Agus bhí an Dr. Brian Léisíling blion freisin ag fearscríomh terrible queer creature faoi stair na naine aiteacha in Éirinn lecht bhí fíor spéisiú freisin. Bhí si sin an agus chomáile sin an sin bfach spás do chuoine tíocht agus árán rá dáin rec na cbéir le eilín a riint le daine. Agus chonig muid tíirech le lingan náma sin líon na naine aiteacha a rá talan as cuimse acu. Agus hiigmuid dá gcuir míis grúp ar bunnaus is a céir bhíon smíineh ach hiig si go nach dóhan daine an le cóirgrúpa anna dúntaach a chuir le chéile dá aníontha mar sin rinne si agus sin fuair si mis ar bord agus rinne Bhreatain chumud go dtí Airachlan na Manisteach a mí feabhre mí solar hála COVID agus gachar do bhain leis agus chuir Airachlan na Manisteach spás ar fáil going in Airachlan na Péicáig ar feadh seachtaine le go bhíoh mís bheith obair le chéile ar físa ealaíonna nó le smaointe a riint nó le hit sin tríd an scéim dar tetal 5x5 stólam. Agus bhí sé sin gohíntaach mar chuirmid aithne ar chuoine nua, bhí an spás ag daine smaointe a bhhailr tú agus an sin ag deir na seachtaine bhí mu ná an cinál seo beg a léadú san Airachlan sin. Leis an grúpa beg daoine bhí an agus le fuireann na Airachlan féin. Agus bhí sé anúntaach mar ó hinine le tá mu tééis tógáil leis sin. Agus is sé tá gceist go múlamuid le chéile ar lína ríist ar Zoom, bhíam anagrách ar Zoom. So bunamuid le chéile agus bhíon an deisic daine a bhfuil idir lámh ach go riint le daine. Rianamid ólas marall ar dhéisina muoinethe agus comórtais éagsúla agus sin dtíor fiú stratéisí maidir le conas doling le leisce COVID atá i taachtar tá mai cappa. Tá an decha tú héad braga hiag rud a bheith mar bragan with the chéile chun rudí a scríomh agus chun rudí a óhfuir a sin. Sin gohíach agus bhí sort taiispántas an as an obair in Airachlan na Manisteach a tháinig an taiispántas a bhí goibh ar YouTube le déine. Ní dul an grá éon rud sa taiispántas sin a bhí in Airachlan na Manisteach is stuff é sin a scríomh agus a chum daine idir an dá rud. Agus tháinig sé sin so sin bród fithe ar YouTube má bhíon daine gur granúir agus dúr meascán de órán do gáanta de físaí ealaíne agus tá an obair go deo déantaigh daine agus tá sé le feiceáil an ach bhí siad a gobar hiag siad go nach bród a tíocht agus bhí heastahaing i mí feabhre tús a chuir leis an rud in san Airachlan agus an sin ag gobar le chéile ar físa ealaína a bháin ó seo ealaína le chur ar an státe ag glob an chunar is dócha an áit cinn teile
go bhród. Agus dar nó níiad misisií anamh ach happa muid an deis ré nos cuid den ealaí na nachú an fphobal. Agus dair car barlih agus mollam de aine dul ar YouTube tá sé futar fáil YouTube le brathnú siir so bhí sé Harvard bhain mis an soltas agus sort stocha go gatain sa saoil ag gairí níos cruthaí faoi cin tlí is féidir le rudí a choramach rudí alín agus PC cruthaíocha a choramach an saoil. Tu sin gohéach so tá tú go nóthach bailíart le bród le sin Queercal Comhrá le AerachAiteachGaelach agus ní tas bháin bhíon sort ag rachtáil na rudí seo tá grúpa tá pobal mar dúirtú ann. Cad is mín leat a bhainach duine nó daoine tá páirteach as na grúpi seo? An rud is mailimsa faoi, gur pobal é sin a higgins me ar an dá level. Maar tá daine beidir bobbal na Gaeilge, ná tá pobal na Gaeilge Harbheith fáiltiúil do chuileáine. Sin éireann tá feici go mór agam. Ach tá rud difriúil an sin, ar tá daine tá aiteach chomá. Ní gá éon rud a bhíniú uaireanta agus. Tuigtar rudaí beidir nach duigeocht duine eile, ní deireadh mé sin le daine eile bhrú amach nó aon rud ach díoch tá sé an os nar a bhúlann tú le duine a dá san níos leat. Ar tuigeann siad rudaí fut agus tuigeann tú rudaí fud. So duine as an geantar céine tá aithne na tíogracha acu agus ní gáid dul ag míú rudí orthe dómh. Dírecha agus is sin é bhraham go láidir. Agus go ná céine tá neart daine sa bobbal LADTA a chaach an nús go mór ar an Gaeilge agus dtíir an gnárodí tá tangal marmh agus an stuff sé ar fad bhfuil mu ar fad breinte. Rudí intar an sin ach bhfuil morá phobal mí tá pobal eile agam freisin ach an dá phobal sin taí isteach in éanacht agus tugann sé sin rud an speisialta dumta. A mar sin is sé sin a rud bhhaling a chur amach leis na rudí seo. Go áir leis an Queercal gur spás anna oscaite é do dhuinar be go bhfuil fáilte ag daine rihghaoine tíochtasteach agus gur cheartmh díocht bra compórdach agus iad a caiintling gur bailach é le play an a bhar an Gaeilge ní ar an Gaeilge agus sin on puinte. Níl sé cosúil beidir le Queercal Comhrá eile go háir Queercal Comhrá hosíns as an nua. Is dom go mín an aibse an go minic go bléitir an tanga féin go minic. Ní nós linge sin íanamh agus tá ceappa Queercal Comhrá bhíon an níos fuide na cíine tá níos seanna bhna ní hálíonn se na heile mar tá aithnig daoine ar chéile agus pléin si rudí eile. So sé sin antáchtach mar joig an tanga bás mar leirí muid fao éonmuid tanga ach faoin tanga. Mar sin sé antáchtach go bléimís pléin muid chollachát was an clinic STI agus rudí agus an cuine is dearnaí ará duine éis nó an ír chalí nó an ír tír bhuachail se bhíh duine. So sé sin ar fad an bhláintú agus tá muid a fólam frásí nua agus i fólam focail nua tríd sin íanamh agus tá sé sin an a bhríomhar mar rud agus bheith ag fólam ó chéile ach gan a bhreacail tú fólam fiú. Ítach sa sort cothú pobal agus cothú pásanta a réon atá ann agus an ríist an pobal mar a luúta. Ma luúta sin sort ag fólam frásí nua agus bud sé sin lem ceist eiletá gobsa sort Aerach agus Aiteach. Chéan Gaelach a bhaid siar ach Aerach agus Aiteach sort termí réasúnta nua iad siúd sa Gaeilge. Cé go tábhachtach is a háise termí mar sin a bheith agat. Mar Aerach mar gona Aiteach. Gur féidir leat tú héanana chuir nuail na focail a halladú dhéanana chuirsíos ar de héal. Agus an lachan gatainine sa phobal leis na termí sin aber an bhfuil si teanna bhnathe is. Tá sé anspéisiúil. Béidir go dosúid le Aerach agus le Aiteach féin. Dar nó tháinig Aerach chun cín sna nóchadí dá mai ceappa leis le grúpa dar tedal Gael AerachAiteach no GAA mar thug siad ar sa grúpa sin grúpa chuir Roy Galvin ar bun bhuailach daine le chéile imlach lí ríist sna nóchadí. Ní ag nócha trí istáil am a cuireú ar bun agus sin íon bhblionn chéanana ar nó anhearnú díchuirú ar an grecin idir beirt air. So bhí pobalán agus bhí se bula le chéile agus is ón rud sin na tháinig an terma Aerach chun cín. Dar nó an rud a rinne sé deise sé an focail gay sa tanna chéil se sin Splódrach nó happy Splódrach íocha agus thóg sé sin agus rinne focail nua de chomá. Tá daoine áirid nachholsás leis sin fós agus úsáid an Aerach sa tanna chéil rud tá an chéil sin fós
an go láirte san Gaeilge ní honnané agus an béle nar tá gay imi go homlan mar ní déirtha he's a gay old lad like ní hílín sé sin ach rud amháin sa méle ach fear éireach I brathir cé déireach é ní gá go gíoch sé gra an fear sin gra spéisi go bhar sin bhí eile ach go háir an ceann sin tá ghlacu leis go for le hain an rud eicimse aion go núsáid fós é tá chonig mu post ar a cíns agus bhí rá go rachmí sé thuras hi an áiteach bhí I gceantain na Nilleán bhí sort feachtas tuairteoireacht dacab tag go dtí na Héileán éireacha agus rá go rachmí sé fád ige Héileán éireach an ceir hála Cosúla lesbas sa gréig. Tá an dáráid sin an éireach agus éireach I gás aiteach ní ra man anna brú amach caihan tháinig sé sin chun cín tháinig cuir chun cín mar na rinú sealamhú ar an bhocail sin stoim gur hála sé sin na nóchadaí freisin ach I méle Dóilm gur tháinig sé seach san Gaeilge go dtí 2000 déanach go déan ó rih sin agus tar nó tá sé bunathe an bhocail agus an sin iarmhír adíocht chuir leis so agus tá sé sin ag techt sa treis go mór an focail aiteach agus cuir sé sin duine be a chuireann spéidir I gcuine na heteronormachta I gcuine an gná ruda an na gná riachtanis a beidir bhíon rih bhrá nó rih agus a bhrisin sin síospísa ná cheistíonn sin trí bhean eile fósa nó trí bheith aber drag ceistíonn sé sin an méid sin tá banríon ionintach drag agus san Gaeilge Kitty ní Húlahan banríon óg drag tá duine an job agus Gaeilge ag riantas na banríonacha eile panty bheith anag daoine béidir panty agus ar Sherry Temple Bar tá riant Gaeilge ach sin freisin. But ó híomh na téirmíocht an sin feiceann mu uaireanta éis agus mu a caint nach mííon focail lein ar rudí áras. Go háirid na rudí a camera a bhain le crackin mar Did sé I leabhar fao crackin de chin ar beth béidir. Ach an sin ar bhíon daoine caint fí rudí mar sin uaireanta tagad sé chun cí nachach gnéirdí sin focail méle mar nach seach an Gaeilge. Ní léon aibagam sa lei sin agus tá mé anna réadú le híh focail bheith teachta seach ar ríocht do hanga chéile agus omlum faoi. Ach tá sé táhachtach gomach téirmí an in Gaeilge mar an rud a thugann sé le fis, agus is dóilm go gapan ringdaoine seo go rud nua é bheith eile ná a bháin dó go dtí gur bháin don chlúiseocht a bhí ar cearta ach tar nó tána daoine an leis na cé mí bliain. Agus sin rud an táhachtach agus gáir na ríimiid a caiint fin Gaeilge tá annach tá sé fíor I ngachtanga níl an stair an. Bítar lé marall ar sort scrisa na staire atí mar tuis go raibh sé ar fád a bhualach nó sort faoin talamh mas mailead. Níor scríomh faoi agus is féin tú cabhar hagart an seo an siúd, féin tú nod agus deir tú béidir an rá cad é sin agus ach ní higann tú riamh mar ní bracú níor cuireadh sin síos I gceart. Béidir gur hiic daoine ag an am, béidir gur ghlach daoine fiú leis ag an am, ach níor brathú gur go bhhéaltaí é scrí síos. So tá sé antáchtach sa tlí sin gomránaí muid ar na tríocht, gomránaí muid ar an stair mar atá déanta Brian Lacey aber féchan cad a bhí an agus a bheith cínta ghfuil muid an am chuirsí anamh ar na rudí sin in Gaeilge chomá. Ítach, agus is tó gnéitiam le tá sé cearcail ór dul le muín na teanga eile atá got nuair nachhfuil focail got ach a ríist ar level lí smó tá muid géirí gombeoch an pobaltanga ag fós agus gombeoch an tanga ag fós leis. Agus go bhéit mís éon rud ar dain phlé in Gaeilge tá sin Harbh táchtach. Ceann bháin díoch le luú le mar hampla béidir agus éiríonn daoine anna chruthach freisin nuair tá bearna agad. So se Kitty ní Húlahan a bhí an bhainríon drag a bhí bhla sé ar Twitter le déir na bhí sé gurí fáilach cin chuig go bhí ar top, bottom agus versatile. Ní bhí nó me iad sin agus féit a daoine iad a chuirdach iad haon mar digann siad iad. Sin ar nach bhuair sí éon ragar sáú le chuoine, mar níl sé sin ní dul go an coiste téirmíocht a hééis sé sin na phlé mar hapla.
Bhreatain méid an inatí sé ach ní gur fléise é. Níl sé fiú in folklór.caí an ceanna nua agus folklór iontach ach níl sé an sin mar cainar chuirdig do an daine é nó gur chuir seach tap agus nar hiic siad céim cóhéic sa bhí go leis. So an rud tháinig kitty ná bóradóir, bunadóir agus an sin láradóir. Bhín crack bhaint lei sin agus agus bhí coppla mulla eile an sin fris. Ach tá sé tácht do amach daine an láir fin rudí sin, agus gan na cheappa nach máin na rudí sin leis an bhaige. Mar bhain an crackin leis an bhaige chomáile hen rud eile. Ní hé nachhfuil gá leis na termí sin tá daoine búil a crackan tá beirt áir búil a crackan lena chéile i lárna go ga céan lá tá bhfuil goin. Agus is fiú ráin sin frisin in tháinig an folklór AerachAiteachach chobhí a hochtíigh, mar bachas donna daine chuir le chéile bhí baintig tenní leis agus bhí baintig Aontas na Mhic Léinn leis coppla drám eile agus bachas dóibh grab barn as atanga go háir ó hí rudí nos non-binary, biromantic na focail se bhéad nachfuil chu cotíonnta céan a mín tá LADTA an le fada ach so rudí nos neamhíon ortha sléite. Ba háhacht an rud é gur cuireann folklór sin le chéileach tá faiban na tanga baint leis frisin agus bhain rud é daíon hí agran eile de I ggóir le leis an goiste téirmíochta nó le sainneola hitanga mar tá rudí beaga an nús mar sampla bháin top surgery mar hampla so obráid joch duine tras an tíach mar hampla an focail tá acabar surgery ná mánlíocht ach is séir atá mánlíocht ná cairid an chairid sin nó an gairim sin nó an alín sin mas mai le mar bun le obráid agus is obráid atá gceisn ar deirú he had top surgery. So rudí beaga mar sin agus bháin rud é mar is nar hánig sé amach bhí sé iontach agus bhí daine ar bís ach agus lig sé do bhaoine bheith caiint fin rud se ach bhí as an rud é cuitas na haráidí beaga sin a bhaint amachchas le go mar sé go homlan in taobh mar inse tanga chuma. Agus a rís chur leis mar a déir tú tá rudí an san ochlór AerachAiteach nachhfuil or tá rudí nachhfuil an san ochlór AerachAiteach atá béidir biosa sa chaint sin isis Tású béidir cosúla bunadóir agus baradóir má lantar lei sin agus rudí eile agus a rís deir tú ar dul agóla leis an gcuiste termíochta agus Aerach.AiteachGaelach ach dul agóla leis an Queercal agus le Aerach.Aiteach.Gaelach le feicáil cadpá an úsáid ag pobal Gaeilge pobal Aiteach na Gaeilge. Ja, stoin gonnearna si é sin leis an món leganach bhís a caiint le duine be bhfuil agad daine ra an Gaeilge agus duine an mór Gaeilge agus ach tá dáir de tastal na sainneola agus an pobal héin agus le chéile tucha siad ar na termí an taobh sin stocha. Bhí mé géirí sort an cléise leithna amachí sa bug mar tá muid beirt páirteach is saoil na Gaeilge agus páirteach is saoil Aiteach na Gaeilge ach ní hí an Gaeilge an tain bhiontanga ar dóin nó an tain teanga chealtach fiú agus is tóca go bhfuil a leithéid seo ag tarlú I bobal teangacha eile inis ar fud an dóin daoine is tóca ag cléile termíocht ag ceistú na mun tradiisiún a bhí an maidir le cúrsaí inscinne fiúháin ó thaobh cúrsaí ideolaíochta agus cólíneachiste ag ceistú an as an bobal héin na smuinte seo nó an rudí a tháinig isteach le drám eile le drám cólíneachta nó inúd mar sin. So ceistá gomsa urta ná an bhfuil éon sort taithí agóta le grúpaí Aiteacha I ggóhéicht na miontangacha eile. Tás am gur scríb tú alt faoi phobal Aiteach sa tóirse so sin fág go príomh bhfuil mé chuir ceiste ort. Ach cad is a haithí maidir le grúpaí Aiteacha I ddíortha agus I ggóhéicht na eile. Well, tá sé spéisiú tá ráit agad mar tá buile an na gcónaí tócha mar eall stónháil agus rud é go mreatar go rud é a hagan sa gcónaí ó na mór hiirthe was a dagan an cultúr ó Mheiceá rud nach bhfuil fíor mar tá cultúr dúchasach Aiteach I ngacháit ach é aimsiú go tuchailt agus é áil agus is pobal trasnáisiúnta an pobal LADTA agus sin an rud anna asfaoi mar dúirtú chamétrééis sa teirse tír áling ach tír bhfuil an deacreachtaí aice le daine Aiteacha ach nuair a bhfuil me chuma an agus chuma an am héin tagas na Gaeilge mar a tharla sé trí Erasmus agus trí an Scoil in UCD agus
níor cheap me go bhhecing éon chuid de sin. Mar is bralam sin eiceil go béáit. Nuair héime gáit bhráim goil bear éireach féchan cad éon sort sin atá cad tá tálaúáin agus ciúil an daine. Mar brahan tú muinteras láithreach le daine eile mar sin. Níos dar nó agus is fiú se rá, tá daine uafhásacha sa bobbal eile nucleach ó má. Ní hé go bhfuil mu ar fádan ar neangla agus níor bhhailm bheith á chuir sin amach tá daine uafásacha am ach ar an mór góid búlan tú le daine agus tá sé nósrúcht níos lu, tá sé nósgur as an geanta céana sib agus nach gáirí bhíine aguscúil ar tuiscint láithreach am. Agus sin ar do hána ri mé sa tuairse hála gurhúil mé le daine. A chuir hála sé chuime an lá agus sé carbáistí, mar sin chuime seach an mélann se le go las maisteach agus bhí mé hééis písabeg den tuairis a ólam tanga tá Harbh spéisiúil ní mion tanga é an sin agus ó héh ag ar level damda stogur tanga é atá ní sé chomór sin in méle fphobal mar bheith Arbe sin ri. Tanga bhfuil a habítir áling hain aice agus litríocht hain aice bhí ahheochan aice hartar an am céanna le habheochan na Gaeilge. Rudí an spéisiúil an sin aine go chud fada sin ó chéile sort rudí gutin adring mar hirthe. Ach héisce le bhí rint den tuairis fóilmian agus chuime seach an mélann seo darda men bí iseoirsis ní men an mór an eile dhéanamh seachas bí orú ach rinne sin agus thosaigh berta bhí ar go meár a caiintlam agus fatáín as an tuairis sin le go bas an olin den eile nó as tír agus an sin iní sin thug sí cuireann gola deocha ó leo agus dúirt me sé aontoch dul I go leiseoirsigh chuir mé an aithnéar náit agus sú mé go mear se leo. Bear éirnach mar hála sé ranna siad chuimiid Stiofán agus bhí dram beag go ag mear. Lá an lé bhí an dé san rud a cinint agus ní ra mór an daoiste ach chumasús na caiin fa tamlín. Agus tháinig lost aniu an tair an áling sin le is dún go duine dálach a chanan péisce le tá cuma aiteach ar an duine bhí a cam. Dún gur duine aiteach agus nó iad ní me cínte ach tháinig se sin ar an telefís. Chas mo chun na timpplair mar dúirte cad is dóil le faoi leisbeag. Agus an sin chlog mise go bháil che seo chur ag orm mar an é go dig go bhfuil rud an tuí faoi deire ag go fum a nála go digann sé gur duine éireach mise, so dúir mé bhfuil cam an chóir an príomar agra inis. Dúirt me leis in Éirinn le tá fáilte rih daoine leisbeach a daoine éireacha agus is cum lumsa faoi cadí an daoine eile le na saoilta persan a héip. Sin dúirt me sin an bailach is sort Anna diplomóta. Yeah, rud a bhí pasta agus dúirt me sin agus dáin mé second bhí tostán an sin céirte ach lesbians are disgusting. Agus an sin thosaigh ar cinál rant marall leis agus oh no. Now tá tuair me an gra an fearéireach a hain actually tá mai ceapa agus gur sort tarlíonn sé sin uanta was a daine ag géirí a héin chur a bhlach mar sin a bailach is éascaile Spréchan sin so me sin an bresin fi go méid. Péisce chréoch mé an planta nó an buide le bheam a dúirt me míle buchas cheanna méid a chóibsin mar cheanna si cean dom agus tim meile. Bhí duine LOUCD an ag an am agus bhúil mé leis sal riimi sé an rascahéir mar bhí mis fannach seachtain eile. Chúma a ggóir béile agus bhí sé gaiirí bhí sé dulad dro bhí an bhílan dún stu sé rachamid I ggóir deachcin sur me go bra. Eis na ran an áit, fuaid taxi an áit aroundid, go dtí áit around sesin, léimmuid amach taxi, céir a bhí an ach an bear seo. Ará hééis bheith an ará an lead seo a míchan lead seo gcóí go ggólands, dúirt me ní féidlinn go le seach náit seo. So chumuid sús a tráid hiag an géad áit eile, agus bhí duine ag an doras, bhí se cinál rún de breanú mar áit. Chumuid a seachan agus tháinig ar an taon bhearéireach sa gaiid. Níos mó nach ceanhána ach an ceann is cáiliú leis náid. Go chum an trí heisme. Sin ar tháinig sé an chum mé ráis an nach mór gacha ihe dúrch bhfuil caiint le daine. Agus rud a bhreathna a bhí men sin ná bhrá mé muinteras leo láithreach
anion grau deacrachtaí tangna adring agus scachrad ach rud eile bhí me an láirtló iad hain faoin suchaí tá an agus faoin bhfuil cúrsaí an sin go bhfuil cúrsaí deacid an agus tá an aglis orthodoxa analáidir an tá cadrih casta acu leis an rúis faoi mar a bhí agin leis an Bhreatain faoi mar tá beidir fós uaireanta ach tá sé bhhad níos tá teannas a bhhad níos mó an sin agus dar nó sa rúis tá cinál feachtas a gcuine na líne éireach a freisin agus tá sé sin teachta seach sa tuair freisin leis an aglis agus garad tá neart le duling leis san áit in dus na daine sin agus an fáil sé táchtach stocha taí chuir sin agus fólam faoi sin ná heh bháin scéal fecinn tú an dulchan cíine tá déanta aine lu mé níos luthe gonnearnú an dí chuirliú ní ag nach a trí rug go mission ní ag nach a hain was that bhí ráhlíí an díis agus bhí sé fós aber mí leach fe éireach ach bhí mé an éils bhí méireach bhí daine éireach fáhád rih sin agus níos foiíanamh agus an sin dar nó idir sin agus chá bhí sa cúig déagnar bhí an refrenán agus an sin grad daine an pósa sin fear agus fear bangs ban mar sin fecinn tú é sin heh bháin an scéal an dulchan cínta déanta a fecinn tú fós na decrachtaí a bhí an chomá. Tá sé anatábhachtach mar deir tú go gcuimhní muid an dul chun chin heh bháin tá déanta goin ach na deacrachtaí móra tá fós ann róine an seo in Éirinn agus sin iarthir agus an sin mar deir tú an strachelt atá ann in neart tíortha eile típal an dóin nachhfuil se chóhéasca dósan is a há dúine agus tá sé fearhábhachtach go gcuimhní muid deir sin ach ba bhhailm díreach de bhar go bléiteir sin go minic agus is minic gur bin an nuacht a bhrister tá an dlí seo tríis cosca chur an grúpa seo a bheith mar a háisiad. So ba bhhaithlam gan fiálaí inmh dó sin ach ba bhhaithlam díú cad is maithleata faoin bobal éireach nó an bobal aiteach. In lá clia, I bobal na Gaeilge, in gginearáid, cad a hetní an that faoin bobal. Féach, bhúir tú ling tá santa crack I bhaint leis. Tá sin níos agam tá crack agus tá crí ag furhhar mór na níine. Bhreatain é seo chuileúir a bhí in lá clia mar hampla. Is taithí omláin éagsú le bheith I meabhair éireach ná bheith I meabhair nachhfuil éireach. Agus dar nó déirtaí ó dar nó tá áit lán daine éireacha agus sin difriúil. Is se agus ní ha Bhreatain go dogan daine air do spás a chéile meabhair ní éireacha bhhad níos mó. Ní aon tú daine is doch go darlíonn sé ach má chuirm aber tá beabhar amháin I míntin agam agus ní déir me ceadéach nar a bhí me an bhreatain as áit go thomláin bhreatain go raibh fáilte rih chineál le duine agus ní mé rá go bhreatain as áit go raibh mé éireach bhí sé sin a gceist freisin ach bhí féadán bhí siad a buaile boxing rud agus bhí siad a chur marrá as a meach le dhéanamh. Na seo I lár bhfuil a clia áitúil an tóiréid ach bhreatain bhí an testosterone díreach off the charts náit agus ní bhí an dailt idir na fér agus na rá béad go bhhétí sin rá faoin na féréireach agus na leisbíag ach béad bhfuil fá eile leis sin chomá ach bhreatain díreach nach rá spás an de gatainine nach rá daine cho cuairmach céanna faoin na chéile agus Bhreatain na bhí Bhreatain cho sás na bhí me meabhair éireach mar tá daine I duine an rud is mála dhéanana. Ní léine a rá leo ní féad leit sin na chahabh. Ní bhíon daine cá nús ar a chéile a rís tarlíonn sé ach ar an mór ar an umláin tugtar cad de chin chuit I meabhair éireach. Féidir tú éon rud a chahabh, féidir tú dása mar is mí leat, féidir tú bheith cho firin nó cho buinen agus is má leat agus is cuma cén inscinna tágad. Agus sin mar is ceart agus nuair a bhíon an síl mar sin in átaí mar sin, bhíon am tainneamh ag daine, bhíon daine crothach, bhíon daine níos deise le chéile. Ní léon sin éon rud is mailam faoi, mar go grothíonn sé spás do dhaoine, agus ní bhrúann sé daine faoi chois. Bhreatain úrannta nach mar sin na bhíons nuair a bhíonn tú in átaí eile. Tá mé cinál ag ionta faoi sin a ráfiú mar is cinnte go bhfuil neartátaí díreacha aber nó daine ar oscail a chách. Nachhfuil mar sin agus tá mééis bheanta agus sé goáin freisin ach Bhreatain in éan ghfuil an táling níl mór an beir an éirecha ein ach tá spás an do dhaoine
Cuideach go níos fear ná chéile chuma ó híh LAD agus T. Cuideach tá sí díre níos mó éireach mar hampla. Mar sin tá an decrocht sin ná tá I bhhad níos mó fear éireach hart sa bubal ná mar tá marrá leisbecha mar hampla. Tá sé dechar roioine déganéisacha uaireanta ahananta sa áil agus tá dáin ionintach ag Cuireann sa bhí an sin a luú tú brod fithe ina sí chuirsís ar a déganéisacht ag úsáid an bheafir scalóga agus marróg anlan tafaí agus tá sé ar aus ar fad agus bíú gata na breanúir sin. Baléad na nína déganéisach beceart gach duine déganéisach nó éaganéisach brathnú ar an bhí sin. Agus sin rud is breáim faoi mar an rud atá gceist sa dáin sin ag ná. Is an mission marráha bí ná tarnaculam. Do chuid se bí agus ná bí rálam cad beheart am dhéanamh. Agus sin é rud a dhéanaan an pobal LADT a móide. Sé sin spás a chur ar fáil do roioine difriúla. Agus iad a ahant, iad a eiceáil mar a deirtar. Agus dúrach rá, táim sé éireach mar hapla, ní mé leisbeach, mar sin tá spás an do leisbeach. Chomá céan na lumsa. Ní gádam éonhainte bheith agam leis na rána íon an stíine eile. Agus sin é rud atá testáil an bubal. Dúrach spás le gur féidir le spríomhaint as an saoil, rud a dhéanaan siad go bár feabhas, agus a cruthaíoch freisin. Agus sin rud is brálam faoin bubal aiteach le Gaeilge chumá, mar tá cruthaíoch thar na bearta a bhaintló. Cuireann sé aontas arm cé méid dín tá an, bhfuil sad. Búlann tú le duine nu agus níl sé chuig go méid siad éireachtíach ach braham gúil céad an áhar daine hééis go le drona Gaeilge ón bubal LADT béidir ná mar atá I gceist sa bubal I gcuiteine. Ní bhúlann tú béidir le daine aiteach a chumininic sin sa síl las mut de héal na Gaeilge braham. Cad é an fá lei sin, an rahan daoine sort cosúlachtaí idir an taithí éireach nó an taithí aiteach agus an sin taithí an ghail nó an ghailghóra nó an duine le miontanga. No cad ceapan tú? Seans is mion phobal iad an dácheán. Tá sagam tá troch déanta ag Barry McCrae fear scríomh Languages of the Night Éirinn rudse. Tá coppla tagart feice agam na déirnas agus tá cin pátrú ná nach siad bhí an ná dúirt sé gur bhéh a thuma ghinéisachas mar dúirt sé a tharling is drona Gaeilge mar go rud anna phríomháideach Ba spás nach rá fáil ag daine th timpeall agus bhí an bheith ag gobid an. Cían ó bríofa Gaeilgeoirí ar Instagram agus ar Twitter, duine ar fiú go mór leannacht as na rudí tar bunaige rud aontacha. Scríomh sé sin altla déirnas ina ruirt sé an rud céanna sé sin go raibh sé an rudí rá in Gaeilge, rudí a shrial in Gaeilge lena fearsantach tain, sulla raibh sé an rá méle. Bhí spás an dó ní raibh rudí rá lena heilech, ní hiic siad na Gaeilge mar sin bhí sé an bheith mar bhí sé agus gan gur háil go níos fuide leis las mó sa dain mór go dtí go raibh sé olaf hiige agus thug sé in muín rá agus thug né an misneach dó techt amach an sin dá heilech in ar na dála rúta anías. Tá agam fear ar an darcha cíomh fille óg as corcaí tá éireach. Luaigh sé sin I Podchraoladh le déirnas gur bhreath sé cinál dóranta mar éireach a gcónaí. Pí bag las mó dá phobal, mar ágra sé éireach. Tá sé difriúil le gatainna eile agus is dócha nuair a thuaigh sé I mbun na Gaeilge agus I mbun scríneach na Gaeilge gur bhreath sé ceangailte isteach leis a bubal sin a ríist. nó ceangailte lena éireach nó ceangailte isteach leis. Sin é tuiscint bhí agam sé méid a dúirt sé péisce le. Agus braham go bhfuil sé sin an spéisiú, sé sin nuair a thugann tú faoi deara go tú difriúil go bhfuil tú eiteach go tú éireach go béir braham tú gur cinál achtrannach tú. Mar go thugann níl do chultúr ní bhhaineann tú go thomlan leis an gcultúr as ar híalraigh tú, mar is I gás orhhar na naine ní gatainna ach is dás tú níos I dteaghlach hetre gnéasach nó heteronormatach béidir. Ní gcónaí ach timpeall fecinn tú gur bééis sin an rud tachan cín a bit is anna bheith a deiceal bert siú timpeall le chéile béidir níos sé gaiir níos go tianta ach go háir an muide fás níos aber níecha agus is dóilm
Tegan tú gur bhfuil rud ag an adú ina baint leat, go bhfuil tú tacht an tíomh moc cinál leon grá tú an teán tá a leog. Bra sé sin go láidir chum agus sin é far henseile am aber Gaeilge ólam, Frank seolam, Gearmáin seolam, mar bhí nuair tá tú a chur písa DT an na bhlach braham gúil cinál mascam freisin. Gúil tú an níte cosúil aber tá an phlé ar nó fiáid mé ar Black Lives Matter agus sin difriocht ar féad leat é ag láideach. Ní féidir leat é sin na chur a bhlach. Tá tú geall tá tú of na gom agus fector é láideach. Man tá tú atach féidir tú é sin na chur a bhlach mas mí leat ach tá sé fós onat agus éirinn tú an chleachtaí ar without bheitha buair faoin gaí bhfuil de lámh nó faoin gaí bhfuil de hiúil mar hampla agus tú géirí bachachar tain bheith mar tá tú agus liganar gur den eile tú. So éirinn tú an bhaige hééis tamlaí go bhfuil an dá héobh seo díad an, gus gur bhfuil skill an scarint an atrib. Agus braham godálín rud cin le tancachaí. Ní hanan mis in Gaeilge agus mis in méle agus mis in Frankis agus mis in Armand mar tá ag levé léigsú an tancachaí sin bhí eispéiris difriúlagam sna tancachaí sin leog. Nascin tú rudí difriúla le taithí agus le focail agus le dína difriúla ar ólam tú an tanga sin web. Yeah, so tá páirsantaachtaí éagsúla agat agus bíonn sé an éasca ar chuine bhfuil taithí aige nó aici nó acab ar sinna dhéanamh de fearsantacht a scarúint na gá le nó PC de ar a bhlach dul man tanga nua mar caithead tú an sin dearmadí ana bhar an rud atárós agat agus dul muoine na tanga nua ahra sí ana bhar uimin na nua rud a dhéanamh atá cinál béidir mí náidir thuit agus tú dul a dahiad go dtí go tú cleachtaí leis agus go tú compórdaán. Mar sin braham go gairíonn go bhfuil cuid de sin i gceist agus gur binnen fá a dé an daine aiteacha le Gaeilge. Písabeg, sílim. Yeah, tá sé spéisiúil a líocht duine a bhfuil Gaeilge acu atá páirteach go bobbal na Gaeilge agus atá páirteach go bobbal Aerach nó pobal aiteach. Tá sé spéisiúil bhíon héan ag géirí ará go bhfuil nasc ann go bhfuil hí an staidir a dhéanamh is stocha go bhfuil an staidir ar bun go bhfuil nasc ann idir taithí duine le mionchanga agus taithí an duine aiteach. Ní cai go rud an mar Níomar go dín an le gan gomach sé fíor ach rud eile tá fíor faoin Gaeilge agus is tócha faoin na mionchanga Ceilteacha eile is rud iad atá cinál faoi halamh mar brúach síos faoin talamhí tá aber bhfuil takeíocht effigiúil ón stát ag Gaeilge ach ní siad a déanana rud be chun teangaáir bhfuil léirá gláán amach ní siad a déanana rudí ceartach an teanga agus a ggéire íchar chun cín. Mar sin braham go naithníí an daine é sin freisin. Tá tú mar chuid a bheon phobal i rénos, tuigeann tú go tú difriúil ach tuigeann tú bhfuil na daine atá bobbal na Gaeilge anna difriúil freisin ná an gnáchuine más féling sin rá. So sé an decoration sin rá mar tá gachtainna chud difriúil le chéile sa stát agus sa tír. Ní clín muidena i bobbal na Gaeilge ná i bobbal pobal Aerach pobal aiteach leis an daithí thráidis. Dírecha, sin éh raham go láidir. Anna gur míle magad as an lé íteach seo, tá bé géirí leantarraig ar fá bhád eile. Tá ceist bháin ó gá ceist eile agam ort le fille ar an daithí cheilteach ach dá dóthra faoi éon teanga cheilteach eile nó má thugtú faoi éon teanga cheilteach eile a ólam. Cin ceann nó cin ceann a dórtha fuathe agus cin fá? Well, mai bhí mám dá ó Gymru bhí wedi dysgu Cymraeg yn y brifysgol. Mar sin, dwl mé rínfog Bhreatain sé ribbe seo, díreach san áscoil mar dúirt mé ní rá Bhreatain ag mhuam ach braham bhfuil ceangal agam leis an teanga sin maráil ar mhuam agus nuair a bhíonn tú sa Bhreatain bheag fecinn tú timpeall ar na cóirí é agus an rud céanna le héireann braham tú níos ceangailta leis an tí nuair tá na cóirí hiiscint agus nuair an teanga hiiscint. Now, ní mé lífa an ná bailid ní bheith decharchtaí agam aber córá radio hiiscint fiú ach tá mé an léamh go máil agus tuiscint áid dohaint machchas mar sin bháilm tiile den Bhreatain ólam is beag den Gaeilge tá agam tusa tá dom spreaga na Gaeilge agus tá riint rudí feici agam ach choiríd agus déting é léamh béidir dar nó mar tá si chu cosú sin leis an méid agus tá couple ceannas na fós mí sin ar ós agam le tá cosú leis an cín tain san Gaeilge ach nach
onaniad nos tuirseach mar hapla. So ach tá mé chríos dis den ratnis, mar sin is tro sin bheith gáil. Mas commórt tá gist. Well, má halbhíonn tusa an bhreatain agus má halbhíonn sé héin an Gaeilge na Halban ba mit an antanga sin na hórstáil céile ar ball mar sin. Nu leis lá sin leis na ratnis sin. Just dog éistóí atá ag éisteach linis agus tá géirí tiile ólam faoi cúrsaí LADTA móide. So Gaeilge nó fiú níos móna sin an bhfuil leabhar nó scanna nó clár nó Podchraoladh nó meann éigen eile agat a multha é d'éistrí. Tá éidir sin díomháin buíoch le dia go háid má tú caint ar hangach eile las mat an Gaeilge tardaí an Gaeilge agus an bailachas fear stocha le tíochtar sin ná trí den gunta sin an Queercal Comhrá mar bé muid ag chur leis gender chéile frisin. So sin an dear Queercal Comhrá QUEERCALCOMHRA Instagram agus bíú gomór roiib so léiríonn sé sin rudí faoin litríocht níos mó níolam nóha beidir mór an faoin gultar éireach gutine tríd mar is tá sé díortha ar an Gaeilge agus beidir na tangacha Ceiltise bhhaling ag an tamil beidir 16 a bhle rudí a bhhaine leis an Gaeilge díoch le daine an Éirinn chur an eolas faoine bhfuil ar siúlthal ach bíú dóibh sinna leannacht Gaeilgeirí de rudí beo tá teachta níos agus pléin Gaeilgeirí le rudí níos lethne tá mai cepa ná mar íon an Queercal. Tá an Queercal sách cúng ach tá Gaeilgeirí a plé le rudí atá tarlú timpeall an dahain agus tá rudí granire an chomáile rudí dá riidir méimena agus rudí. Bíú do chuoine Ciarann a aimsiú ar na meáin agus í leannacht mar go gurinn si pléonn si cholathirt ina cuid filiachta ach bíon sé sin le feiceáil agus le breistin tríd chomá an téma AerachAiteach chun cín. As spéis bíú do chuoine breanú ar Paris is Burning an scanlan sin. Baineann sé sin le cultúr in nua áireach le cultúr na máil sé sin so pobal an pobal gorum go speisialta agus na báilte a bhíoch acab agus dúrch dain omlán eile tá gceist agus is sac chuirsí a bheith fiú ach nuair higann tú gurbán dó fós bratú níos fearr faoin síl tá mai cepa. Tá éidir sin splód ar buint leis, éidir sin croíochta i buint leis agus nó tá drag race an mas má le daine dul níos mó seo sin fécha dear an drag agus tá an drag antáchtach nuair tháinig me sé an chéadúir bhí me si meáirtain cad é sin í bhhainn sé sin leomsa cin fáhfuil féidir ngúnaí hiige mé sé ufsach sin rud a ceapman. Agus an sin lá bhí mé in UCD agus tháinig mé an bhain seo a bhí sna seacadí dearhin agus asúil bhí sálaí a bhád ró áir dar lum á gahabhheice mar na ro sin an siúil féidir si ráhar a chahabh ach beléirgra ní chumpórdach san sálaí seo agus bhí anchuid smide arthe agus mé breanir hí ní cheap me gur sí sásta. Agus cheap go méid go meach sí sásta in mróga nachrásálar. Is an sin a hiig mé drag, dúirt me céim fáhfuil si rácha sin mar bhfuil si compórtach. Agus sin hiig mé well couple cúis beidir gur maithléí an stuff sin a chahabh. Beidir go bhfuil breúir hí sin a chahabh, tuis gur benaí agus níl an brú sin ormsa tuis gur fear me ach do a bhean mé seans gomach an brú céan ormsa. Agus is an sinna hiig mé drag, is mé sinna rud tar bonacham, tá si de ceistú na rudí seo an lachamid leis ar nachamid leo láireach ón lá a rugamid sa. Agus tá sé antáchtach gannn sé sin, mar beheart amach aon duine beg ban ar inscinne beg ban ar chléanna gnééis na sin a ráhar rud a chahabh. Sálaí an orda a chahabh aion go tú mí chumpórtach mas má leit sinanamh mar rinne bhain sin. Nú was trackú a chahabh. Níor cheart go gur mí sé an spéis na rudí sin agus beheart gannach daine ráhar rud. Agus déan an dragéis sin a heilú leithreachtú go míid beidir go fochan síach go mííon na rialacha seo an lachmuid ar fád leo ach ní lachmuid lo mar rialacha go dtí go bheichamid panty bliss nó go bheichamid cití na húla Sinné mar buinn si get asan agus sinné rud tá go bhíoh seán a réir an a caiint go mór faoin net a cheart buin an ilíocht wa get asat. Agus sinné rud déann Ciarann ina cuid filiachta bhainach si get as den ar bheith
agus ionta rud é sin agus sin rudí an drag chuma buin sé get agus léiríonn sé rud bit faoin síl nach ce murch an drag an. So Paris is burning sin nó drag race, you know, is bralums é ní mála gachtain ag sa sin grafrisin. Ach sin cuitas na rudí ó héobh na Gaeilge ó héobh na litreachta de Alex Hymans fear Éirinn ó níosiltíir a bhíonn sa scríb an Gaeilge ní hollow Coníle fears Conamara atá hééis gasci ana bhil híh bheith scríomh chun phobal saine fiú sorá sé fashionanta é sin inamh sé decoration inamh agus ag oscailt sús an pléir sin. Cathal ó seacaigh gurta thuirce tá scríb filiochta le fada an téimi seo agus a bhí I duna lé an golaíocht éireach sorá aine eile dhéanamh sa bhiliocht agus tá sé táchtach é sin aithint. Agus an sin ceoltóirí iontacha an taig official fearras caharlach tá duna gasci taig art sin duine taig eile atá duna picturí áile Instagram fiú go mór é leannacht agus is ceoltóir é siút den si drag chuma láirní chaide ceoltóir ban iontoch aiteach tá duna rudí an station fad. Jill McMahon ban eile. Do you think that kind fan lé na daine se le? Tá ceart fad go tá an méid sin ná agus dá ní fiúdú na rá lé an rud a bháin seo agus ba tuiscint bheithagat nó tá an méid sin an. A go rís na daoine a luú an sin le leannacht ar na meán agus an sin Paris is Burning agus a bheith breanhir drag race agus tá a dúntas hain ag gacén chuide. Sílan gur ceart Queercal a leanad chuma má tá sort súl arsing na rudí atá ag tarlú bob na Gaeilge imláí agus in Éirinn tastal. Agus mas féadlumm sa léon de seachan sin agus rá má bhíon aine géistecht agus má haon siad ar an gunta sin criscéal chuin. Mar is braling fálamach faoi dhaoine eile a chur an spéis na rudí se agus Maiall goil an Queercal an agus maiall goil AerachAiteachGaelach an tá na gréisman sin ag leathnú amach agus is bra an rud é sin mar tá a fólam faoin chéile agus ag chur leis bobbal sin na gcónaí mar sin bíí a dagháil freisin chuir sleánaí seach na DMs mar deise agus be choráin. Íta gur fad óid gur míle maithagat as leabhartlinn agus dó haithí agus taithí an phobal AerachAiteachGaelach imláí a roiint tá bheith cíte go muinech daoine anasoltas agus go bhfuil lista fada acu do rudí bhfuil siad le brathnú ortha inis i dhéon Podchraoladh. So gur bhíle maigad déanaí cínte an Queercal Comhrá a leanún, déanaí cínte Celtic students a leanúnt ar Twitter agus reinigí an Podchraoladh seo agus má haithníonn sé libh ba tuile ag teach Tásúlgad sin mar ébriad an marga créasach se. So gur bhíle maigad